Bonsoir tout le monde, j'espère que vous allez bien. On se retrouve pour un nouvel épisode sur FL14. On s'était donc laissé juste avant de parler à Yashtola. On va tenter de terminer la mise à jour 4.4 avec cet épisode, on va voir. Si c'est possible, c'est parti. Oh, le visage crispé. Ok. Alors. Donc d'abord parler à Yen. Dommage qu'il n'y ait pas Ifrit. Voilà. Et lors du précédent épisode, j'ai utilisé Garuda pour affronter Sadou. Tout simplement parce que vu qu'Ifrit à chaque fois me suit pour combattre. Ça posait un peu souci, hein. Car au final, j'ai mis Garuda et je l'ai simplement mis en position comme ça. Elle attaquait à chaque fois. Bien plus pratique. D'ailleurs, je me demande si au fur et à mesure je prendrai pas Garuda. On verra bien. Si on commence à avoir même ceci. Ce petit changement pourrait avoir, enfin ce petit flux, entre guillemets, bon, au niveau du petit, hein, pourrait avoir de bons résultats pour l'escar, voir sur le final. Tu m'étonnes. En tout cas, c'était très beau comme cinématique. Ok, bah on retourne au quartier enclavé tout simplement. Je vais manuellement parce qu'à chaque fois il me propose autre chose, ça m'arrange pas. Le petit bateau pour pouvoir traverser la Muni, je crois que c'est ça. Ok.
Et oui, je pense que je vais passer sur Garuda. Il faudra juste que je la positionne. Et j'ai déjà placé l'icône ici. Donc elle est déjà préparée. Je préfère le design de Eggy Ifrit, mais bon, c'est pas grave. On fera avec Eggy Garuda. Je te fous des baffes, mon gars. Allez, on va pouvoir. Énonce. Ça m'aurait étonné si Suinosato vienne participer à la guerre. Suinosato, c'était la petite cité sous l'eau avec les auras, avec les cornes blanches, qui vivent de manière complètement isolée. Donc, qui vivaient de manière isolée, hein, ça s'est légèrement amélioré. Quand même, ça m'a quand même beaucoup étonné. Au compte de Tordal. Je pense pas. Un autre moment, je me rappelle. Oui. Ok, donc nombreux symétriques. Oh, ça t'attend au moins un bon quart d'heure de symétrique comme c'est à chaque fois prévenu. Donc à voir si c'est beaucoup plus long. Voilà l'épisode, une fois les symétriques terminées bien entendu. Et on terminera donc la mise à jour dans l'épisode suivant. Sinon on essaiera de terminer. Allez, je vous laisse aux cinématiques. I
アラミゴ解放軍のリセ殿、そしてラウバーン殿、エオルゼア都市軍事同盟へのアラミゴの正式加盟を改めて歓迎させてもらおう。ナナモ様、我が輩も、そしてアラミゴに生きる同志たちも、同盟軍の戦友たちと共に歩めることを嬉しく思っております。そして新たに来たりし友がもうお一人。美人の飛燕だ。この場に招いてくれたことをドマの国主として深く感謝したい。こちらこそ遠方よりの来訪ありがたく存じます。それに暁の者たちも。サンクレット殿、ヤシトラ殿、アリゼー殿、そして数多の苦境に尽力してくださった英雄殿、君たちの協力を得られること誠に嬉しく思う。うむ、こうして皆が一堂に会するのはいつぞやのウルダハ王宮以来かの。あの日片腕を失い獄に閉じ込められた時には、こうしてアラミゴを率いる立場になり会議に赴く日が来るとは思ってもいませんでした。あの時貴様や夕霧殿と共に我が輩を闇より救い出してくれたのはアルフィノ殿だった。彼がここにいないことが残念だ。私だってアルフィノに何度も助けられて今ここにいる。だから今度は私が彼の意志を引き継いで頑張りたいの。アルフィノが戻ってくる日まで。うむ、それでは昔話はここまで。未来に目を向けるとしよう。東方地域の現状を聞かせてもらえるか。帝国の強硬路線が変われば、いずれは対話による和解もあるかと期待していたのですが、所詮帝国は帝国ということか。奴らが本気でドマやアラミゴに再侵攻してきたら、我々エオルゼア同盟軍が全力で抵抗したとしても戦局は厳しいものとなろう。押し寄せる潮流を変えることはできない。しかし風を読み正しく帆を操ることができれば、流れに抗って船を進めることも可能となるはずだ。そして寛容なのは進むべき航路。ここは吹き荒れる風の中心にいる黒幕を叩くべきかと。つまり争いの元凶アシエンじゃな。ええ、我がイシュガルドで起きた強行トールダン7世の暴走も、元を正せばアシエンに神下ろしの秘術を授けられたことがきっかけ。そしてそれは各地で頻発している蛮神召喚も同じ。世界を股にかけ暗躍するアシエンを打倒せぬ限り争いは終わりません。問題はどうやってアシエンを撃つかだな。ゼノスの肉体を操っているというだけでも厄介なのに、帝国領内に潜入し奴に近づくとなると相当な難題だ。
アシエンを狙うという方針には賛成だが、直接的な手段は現実的じゃないだろう。なら、絡め手を使うしかないだろう。何か考えがあるのね。聞かせてくれ。アシエンについては暁の方がよほど戦い慣れている。我らはこの件に関しては貴殿らの意見を最重視するつもりだ。無論そこに付随するリスクについても検討した上で、ここにいる名手たちの間で話がついている。なら遠慮なく意見を述べさせてもらおう。ドマの忍びを使い、帝国領内に情報を流すんだ。皇太子ゼノスはアラミゴ奪還の際に死んでいる。今帝国にいるのはその肉体を操る異形の存在だとな。確かに次期皇帝が人ならざる者に操られているとなれば、ことは帝国の基盤を揺るがす一大事。うまく噂が広まれば多少の混乱は引き起こせるはずだが。でもそんな突飛な話を信じるかな。これが平時なら誰も信じやしないだろうな。だがゼノスが死んだという噂は一時的にとはいえ広まりかけていたんだ。もっと言えば、奴らが信じるかどうかはこの際どうでもいい。そうであった方が都合がいい連中を動かせればいいのさ。そうか。帝国では初代ソルテイの死後に帝位をめぐって内乱が発生していたな。ああ、ついこの間までお家騒動真っ只中だったんだ。現皇帝バリスは叔父との戦いに勝利してようやく帝冠を掴んでみせた。お家騒動にうんざりしたバリスは帝位につくなり、長子のゼノスを皇太子と定めた。それを快く思っていない連中もいるってことだ。ゼノスの死とそれを利用する異形の存在、皇帝の座を諦めず虎視眈々と狙っている連中にすれば食いつきたくなる情報だろうぜ。うまくすれば再び内部分裂を誘えると。俺は帝国領に潜入した実績がある。各国から諜報戦に長けた連中を出してくれれば潜入の手引きはできるだろう。帝国の属州にはドマから派遣された忍びたちも潜伏している。よし、サンクレット殿の策に乗ろう。アシエンの存在を白日のもとにさらし、帝国の結束を乱すのだ。ドマと帝国の和平を潰したのもゼノスを語るアシエンの関係によるもの。黒幕さえ打倒すれば和平の目も出てくるやもしれん。逆に言えば戦乱を煽るアシエンを倒さねば平穏の未来はないということ。国境の防備を固めつつ情報戦を挑むぞ。今再び霊災の時、停滞の光、
姿なき死がはびこらんとしている。二つの破滅を退けるは何時なり何時なり。おい、どうした？何か聞こえる声。敵の干渉か。いえ、それらしき気配は何も。悠久の時を経てここに時空を越えよ。我にその門を開け。鳴り止んだ。サンクレット殿！これは彼を別室に、それから私に同行してきた者も含め治療費を集めてください。今すぐに。サンクレッドさんはひとまず別室で安静にしていただいております。脈は安定しておりますが意識の方はまだ。ありがとう。でもどうしてサンクレッドだけ目を覚まさなくなっちゃったんだろう。一通り皆さんを診察させていただきましたが特に外傷はなく毒物などの反応も出ませんでした。かえって心配だね。悪いけど引き続き彼の容態を見ておいてもらえるかな。付き添いありがとう、リゼ。それにカナエ様まで。サンクレットさんのおかげで今後の方針は決まりました。あとは各国それぞれの役割や具体的な実行案を協議するだけ。サジは私たちにお任せください。それに暁の皆様が聞いたという謎めいた声も放ってはおけぬ重大事件です。おは私とアリゼはサンクレットが倒れる直前謎めいた声を聞いた。それと頭の中がかき混ぜられるような激しい頭痛。あ、声だけではなく違う空間に立っているような感覚に襲われたというの？おそらくそれは何者かに呼ばれたことで魂が肉体を離れかけたために起きた現象でしょう。呼ばれたとは？私もサンクレットさんを見させていただきましたが彼の肉体には魂と呼べるような命の輝きが感じ取れなかったのです。サンクレットさんはかのアシエンの脅威によってエーテルの影響を受けやすくなっていたはず。何者かは分かりませんがその声の主が魂に対して何らかの干渉を行った。それが呼ばれたと表現した理由です。そんな、だとしたら呼ばれた先はどこだっていうの？残念ながら判断材料が少なすぎて
推測すらできません。しかし声の主が常人でないことは確かかと。リセ、悪いけれど引き続きサンクレットの看病を任せても。もちろんだよ。私が暁を抜けるとき、ヤシトラも言ってくれたじゃない、いつまでも仲間だって。サンクレットだって私の仲間。アラミゴ解放軍が責任を持って容体を見ておくから、みんなは真相の解明に全力を注いで。ありがとう、リセ。カヌエ様の言う通り、ただ者の仕業じゃないわ。暁を狙ったアシエン側の攻撃という可能性もある。急いで対応策を練らないとね。On va pouvoir tenter de terminer la mise à jour. Ah bah juste résonance, est-ce que je vais quand même juste vérifier. Petite seconde. On en est dans la liste des quêtes. Juste une dernière quête juste après, ok. Donc le visage crispé. Ok. Lude. Pourpré. Vu des roches, ça fait un moment, n'empêche. MTP, oui, c'est cool. Brienne姐、来てくれてありがとう。事態は私の想像を上回るほど逼迫しています。まさか彼があの声を聞いて混沌するとは。あなたも聞いたのね。ええ、おそらくは皆さんと同刻に言葉の真意を聞き取ることは叶いませんでしたが、同じ現象と見て良さそうね。どう、率直に聞くけれど、アシエンの仕業だと思う？今の段階では何とも推察しようにも、あまりにも情報が不足しています。なればこそ
まずはサンクレッドの容体をこの目で確認したく。じゃあ急いでアラミゴへ戻りましょう。その前に少しいいかしら。実は東方のいくつかの地域である現象を感知していてね。それはもしや局地的なエーテル量の低下ですか。驚いたわね。その通りよ。私は東方の2つの地域でそれを観測したのだけれど。ええ、万神関連の調査に派遣していた者たちから同様の報告が多数寄せられています。彼らによればその周辺に万神召喚の形跡は見られない。東方とエオルゼア、二つの地域で偶然同じ現象が起きるとは思えない。調べてみた方が良さそうね。では並行して調査を。声が聞こえます。私を呼ぶあの声が。聞こえる、私にも。Ils ont mis le temps, putain. Quelqu'un qui nous amène quelque part, les uns après les autres.
seule chose que vous avez à faire, c'est vous entraîner, les loulous. J'avoue que même si vous êtes globalement puissant pour le commandant mortel, ça ne suffira pas. C'est intéressant, merci. Donc il faut aller au quartier général du Maestro. On va terminer l'histoire, hein, enfin l'histoire, la mise à jour bien entendu, on y approche. Hein. Bien entendu, si ça vous plaît et vous voulez connaître la suite, n'hésitez pas à vous abonner. Ce sera toujours intéressant pour l'évolution de la chaîne. Soldat du maestro. Ok. Ah, ok. Gabou, ça fait longtemps. Gabou, ça fait longtemps, lui. お待たせいたしました。ガブ、久しぶりね。まだ喋ったりはしないんですけど、暴れるわけでもなく、状況としては変わらずといったところです。そっか。今も必死に心の中で戦い続けているのね。偉いね、ガブ。アルフィノと話したことがあるの。時間ができたら二人であなたに会いに行こうって。でもまだその約束はお預けね。ねえ、こうして三人でいるとあの時の星空を思い出さない？あの時も何かを失った悲しみや無力感に苛まれてた。でも、すぐ近くにはアルフィノがいて、石の家に行けば、みんなが迎えてくれた。だけど、今は。出会いや別れは、幾度も経験してきたわ。世の中の不条理や自分の力の限界だって嫌というほど知らされてきた。それなのに私はまだ兄や仲間の危機を前にしてもこうも無力で、それがただ悔しくて。そうね、全てを自分が解決しようだなんて、それこそ傲慢というものよね。よし、くよくよするのはここまで。行こう、みんなを取り戻すために。
Ça faisait plus que j'ai rien de revoir Gabou. Et donc on va terminer la quête au Mordena. Ok.策が功を奏し、民衆派は息を潜めるばかり。ならば今こそ帝国の力を見せつけてやる時ではないか。皇帝陛下が一声号令をかけるだけでいい。それだけで軍は飢えた狼のように荒み声と殺到し、あのような小国など瞬く間に食らい尽くすことだろう。だんまりか。わざわざ手間をかけてまで調停者たる私が道化を演じているのだぞ。お前に初めてこの顔を晒した時に誓ったろう。私が持つ力と知恵のすべてを帝国のために振るおうと。その言葉に偽りなしと証明してきたはずだ。あの神殺しの英雄すら、この体を得た私ならば、やすやすと始末できるだろう。一体何を迷う？あまり決断を遅らせると確定した勝利さえ揺るぎかねないぞ。悩みの渦を抜け出せたならまた呼びたまえよ、父上殿。まったく、ため息をつきたいのはこちらの方だ。イエス。せっかく役目を演じきって寝ようって時だったんだぞ。それをラハブレアのじいさんが死んだからって呼び出されて。本当に
エリディブスの心配性は嫌になる。お前もそう思うだろう。なんだ、私のこともうんざりか。まあいいさ、こちらとしても今さらお前に家族らしくされる方が面倒だ。状況をシンプルに捉えたまえ、バリス・ゾス・ガルバス君、我が孫よ。いつものことながらお前に決定権はない。すべきことをただ迅速になせばいい。エリディブスは面倒なやつだが、調停者としての選択はまあ間違えることがない。光と闇の均衡を取るにあたって邪魔な因子があるというなら排除して叱るべきだろう。殺せよ。戦争でも何でも使って、そのために大きくした国だぞ。この私、初代皇帝ソルがな、おお、いかにもって顔だ。お前も存外わかりやすい男だな。同情はしないが、多少なりとも哀れには思っているさ。知らないまま踊らされていた方がまだ幸せだったろうとな。国父ソルはアシエンだった。偉大なるガレマール帝国はそいつによって世に戦乱の種をまくため作られた国だったのだ。なんて恨むなよ。これが私の仕事だ。霊災を起こすには大きな力がいる。そのために影響力の強い手駒を作っておくのはシンプルかつ効率的だ。この仕事をそこそこ長い間やってきたが、ガレマール帝国はそれなりに上出来な部類だと言える。アラグ帝国ほどではないにしてもな。ペラペラと化け物がよくしゃべる。よいか、人の歴史は人が紡ぐ。無駄な労力を使わせるのはやめてほしい。それからお前も皇帝なんだから、人がどうのという大使は私でなく衆具の前で垂れてやれ。使命感に火をつけられれば儲け者、使いやすい駒が手に入る。さ、拗ねている時間は終わりだぞ坊や。お前だって理解はしているはずだ。これは
人と世界を真なる形に戻すための戦い。その点において私たちアシエンとお前の目的は一致しているだろう。Ça me fait pas mal de révélations, tout ça. En effet, la rose noire, on avait défrayé les documents durant l'aventure de Bastemblum, justement, je pense. Bien entendu, si l'épisode vous a plu, et l'histoire aussi, bien entendu, n'hésitez pas à liker la vidéo. Si vous voulez connaître la suite, à vous abonner. Si vous voulez tout simplement discuter ou à me poser des questions, c'est possible aussi. Hein. N'hésitez pas à laisser des commentaires, je me ferai un plaisir d'y répondre. Tant que c'est pas trop personnel. D'ici la prochaine vidéo, prenez soin de vous de toute manière. Bye bye!